Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Oix maaih orn-lorqc, maaih duqv muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yangh, maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx ziangx wuom hei, maaih wuom zoux buoz, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih gaaix nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv ndiev nor, zuqc nziaaux buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maiv haih duqv caux kuv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbiec zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Buangh doix dongh eix, gauh yaauc jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiev, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangv doic dongh ei, gauh yaauc jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiev, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Giduc jiu-baang nyei gorn-ndoqv, dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang, yiem baamh gen benx ndau baamh mienh, ih zanc ninh ceix jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuov jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih benx ninh nyei singx jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh ganh nyungc haic, yaac zoux norm singx jiu-baang. Juangc jienv ceng nduqc norm singx mbuo, Yesu ninh mbuo jaaix haic. Ninh benx jiu-baang nyei lingh deix, naaic dauh ziangh jienv nyei Ziouv. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh zuov liuz Yesu Giduc. Saadaan oix mietc nzengc jiu-baang, ziouc zanc-zanc daaih mborqv jaax. Ninh yaac maiv haih hingh jiu-baang weic Yesu bun nyei qaqv. Jiu-baang haih mborqv duqv domh jaax, maiv lauh gengh mborqv duqv hingh. Ziouv Yesu za'gengh aengx daaih bun mbuo yietc liuz baengh orn. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh zuov liuz Yesu Giduc. Giduc longc ninh nyei nziaamv weic zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, zungv maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh zuov liuz Yesu Giduc. Father God, thank you so much, Lord, for today. Thank you that we are gathered here, Lord, to worship you, to praise you, Father God, to study your word. And may we use your word, Lord, in our everyday lives, Lord, as we leave for the week, Father God. But for this present time, Lord, may we surrender all our needs before you. May we surrender all that we have, Lord, and all that we are, Lord, to worship you, to be obedient to you, Father God, and to wholly, Lord, immerse ourselves in your word, Lord. We just thank you, Lord, because you are the cornerstone, Father God, and we thank you for what you've done for us. We thank you that the story, Lord, has already been written. We know our ending, Father God, and our ending is our home with you, our forever home, Lord. We praise you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. njang-laangc, jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc, jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc, jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maiv zoux lai-houc, yaac maaih hnyouv couv, yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh dangx dorng jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc, jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc, jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, the measure of a church, jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Ephesians chapter 4, verse 17 to 24. E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Mbuo hoqc taux oc, jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Corc mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Naaiv Baulo gorngv nyei waac. Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo yiem hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. 19 yiemc, ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv yienc mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Naaiv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc mbuo mangc naaiv mbuo buatc naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei fuqv, laengz zingh mbuoqc horngh peix fuc Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic Yesu Giduc yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Mv daan hnangv, laengz zingh Ziouv nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh bangc, bangc meih zoux nyei gong, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Jiu-baang se meih nyei naamh nyouz, mv zeiz dorngx. Zeiz nyei, yie mbuo hiuv duqv nyei, yie mbuo buoqc zaangc nyei dorngx, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc sic hoic zuqc nyei. Maaih ziangh hoc janx-zaqc zungv bieqc daaih caeqv njongc, bieqc daaih nimc ga'naaiv. Mv baac Zaangc Diex, naaic mv zeiz jiu-baang. Jiu-baang se sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Mv daan gorngv meih ganh ceix, meih ganh liepc meih nyei jiu-baang, meih yaac paaiv waac bun meih jiu-baang, meih yaac liepc ziangx cih cunx ndorqc bun meih nyei jiu-baang. Weic naaiv yie mbuo tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh benx Ziouv nyei jiu-baang nyei mienh, hiuv duqv gorngv Ziouv zoux m'nqorngv nyei mienh, benx dongh wuov maaih liepc ngaengc waac caux Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei, haih hiuv duqv Ziouv nyei cih cunx ndorqc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, cuotv liuz mbuo buangh Ziouv hmien doix hmien, yie mbuo yietc seix yietc liuz yiem naaiv baamh gen naaic mv haih yangh duqv horpc Ziouv nyei cih cunx ndorqc. Mv baac zoqc zoqc bun yie mbuo maaih hnyouv haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, ei jienv Ziouv za'eix ziangh. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo benx jiu-baang. Gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh aeqv, oix zuqc benx buonv-deic jiu-baang oc. Jiu-baang joux waac naaic gorngv taux yietc zungv sienx Yesu nyei mienh. Mv baac buonv-deic jiu-baang fai janx nyei waac gorngv local church oc, gorngv taux mbuo mv guanh mienh, Cross Point naaiv oc, mbuo benx buonv-deic jiu-baang. Meih mbuo hnamv daaih oc, meih mbuo nyei buonv-deic jiu-baang naaic wangc siangx nyei fai? Zingx nyei bun taux mbuo ganh oc, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv, mbuo hnamv taux mbuo nyei jiu-baang naaic wangc siangx nyei fai? Fai hnangv loz-hnoi mienh gorngv haengh wangc nyei fai oc? Da'faam Yo^han Sou ninh gorngv haengh wangc nyei fai? Mbuo henv nyei fai oc? Mbuo maaih qaqv nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo hnamv daaih oc, mbuonv nyei fai? Maaih qaqv nyei fai? Mbuo hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang naaic fingv nyei fai? Fingv nyei fai oc? Mbuo hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang naaic benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang nyei fai? Fai longx nyei jiu-baang nyei fai? Naaic nyei waac oc, naaiv naaic nyei waac naaic, jiu-baang oix zuqc dorh haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, gorngv bun mbuo nyei jiu-baang naaic wuonv fai ziepc zuoqv fai fingv fai gorngv mbuo henv nyei fai wangc siangx fai, haaix nyungc zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc? Naaic nyei waac naaic hnangv nor, jiu-baang nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc? Tin-Hungh nyei jiu-baang se Yesu Giduc nyei sin oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, Yesu heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih oc. Maaih caux Yesu benx liepc ngaengc waac nyei mienh, benx covenant liepc ngaengc waac. Yesu gorngv, naaiv nyei nziaamv weic liepc siang-ngaengc waac caux meih mbuo. Mbuo benx maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor naaic, mbuo oix zuqc yiem puix, yangh puix, zoux puix sienx Tin-Hungh mienh. Ei E^fe^so Sou da'4 zaang da'1 yiemc. Baulo kuinx sienx Yesu mienh yiem E^fe^so Saengv oc, ninh gorngv maiv dungx ziangh hnangv, fai maiv dungx ziangh, maiv dungx zoux hnangv mv sienx Tin-Hungh mienh nor. E^fe^so Sou da'4 zaang 17 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc ziangh hnangv sienx Tin-Hungh mienh, mv dungx ziangh hnangv sienx Tin-Hungh mienh. Oix zuqc ziangh fai oix zuqc yiem oc, maaih hnamv nyei jauv. E^fe^so Sou da'5 zaang da'2 yiemc. Yangh hnangv yiem njang nyei jauv nor, weic zuqc mbuo se zoux njang nyei mienh. E^fe^so Sou da'5 zaang da'8 yiemc. Yangh hnangv mienh guai mienh, mv zeiz hnangv mienh hngongx mienh. E^fe^so Sou da'5 zaang 16 yiemc. Yangh zaqc nyei jauv, mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc, yangh ei jienv Tin-Hungh jauv. Mouz norm buonv-deic jiu-baang, mouz laanh jiu-baang mienh oix zuqc dorh jiu-baang oc nyei cih cunx ndorqc daaih zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mangc gaax mbuo nyei maengc naaiv se zuqc ndorqc nyei fai? Mbuo buatc zuqc ndorqc naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh zeix dauh zuiz joux waac naaic, maaih eix gorngv piatv, piatv mouz deic, piatv mbaeqc, piatv ndorqc. Zuiz naaic hnangv nor, zuiz joux waac, zuiz naaic maaih leiz gorngv piatv mbaeqc. Mbuo mangc jienv nor dorngx buonv oc, mbuo buonv piatv mingh naaic hnangv nor. Zuiz naaic eix leiz gorngv mbuo piatv naaic hnangv nor, piatv Tin-Hungh nyei mbaeqc, piatv Tin-Hungh nyei mouz deic, piatv Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc bun mbuo nyei maengc. M'joux waac hnangv nor, zuiz m'joux waac naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo piatv oc hnangv nor. Zuov taux mbuo buangh hnangv yie gorngv nor, zuov taux mbuo buangh Yesu hmien doix hmien, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen ziangh nyei maengc naaic, maaih nyungc mbuo piatv nyei. Maaih nyungc mbuo piatv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh liepc nyei cih cunx ndorqc naaic gengh hlang haic. Cuotv liuz mbuo buangh Yesu naaic, mbuo mv haih oc. Cuotv liuz mbuo duqv siang-maengc, siang-sin naaic mbuo mv haih. Mv baac mbuo oix zuqc zanc-zanc oc gauh zuangv Yesu camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc naaic. Gauh zuangv Yesu camv jienv mingh, gauh oix maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh, gauh oix bungx hnyouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Baulo nyei mauv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaic, Baulo nyei mauv se Yesu nyei mauv oc, oix bun mbuo sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz daaih mbuo se daaih haih hnamv zien leiz. Hnamv zien leiz mienh mbuo se daaih haih ei zien leiz. Mbuo nyei jiu-baang nyei maengc fai gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic hnangv nor oc, mbuo naaiv duqv daaih mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, liuz mbuo se daaih haih hnamv zien leiz, se daaih haih ei zien leiz. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz laanh mienh aac, mbuo oix zuqc hlo yiem mbuo sienx fim. Mbuo zuqc hlo yiem mbuo sienx fim, hlo yiem hnamv nyei jauv, yiem hlo yiem maaih lamh hnamv, cingx daaih haih juangc jienv hlo benx yietc norm jiu-baang, benx wangc siangx nyei jiu-baang, benx norm buonv-deic nyei jiu-baang haih wangc siangx. Se gorngv oc, da'hnangv mbuo nyei hmuangv doic, maaih dauh mv wangc siangx, ziangh biauv mienh daaih mv wangc siangx nyei, weic zuqc mbuo benx norm sin oc hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei mbuo jiez gorn mbuo mangc taux oc, jiu-baang nyei eix leiz fai mouz deic, yiem Baulo nyei fienx yie bun mbuo mangc ziex buonv fienx mingh taux ziex norm saengv, bun mbuo buatc cing gorngv ndorqc jiu-baang fai gorngv jiu-baang cih cunx ndorqc naaic maaih buo nyungc hnangv. Liuz se gorngv Baulo fiev fienx bun taux mbuo jiu-baang nor, meih hnamv daaih ninh hnangv nor gorngv. Mbuo buatc lorqc, ninh fiev bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv duqv ninh mbuo, fiev taux bun Gaa^laa^tie jiu-baang oc, ninh gorngv norm baav jiu-baang ninh gorngv, mbuo zoux sic daaih hnangv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh zungv zoux gauh longx mbuo. Mbuo fungc haih mingh maaih qangx gorngv mbuo heuc mv duqv zoux zuiz. Ninh gorngv, liuz ninh gorngv fiev taux ganh norm jiu-baang ninh gorngv haaix dauh wangc mbuo, mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, ih zanc mbuo haaix dauh gorngv mingh hnangv nor nduov mbuo mingh sienx jaav leiz. Baulo ninh fiev fienx taux Cross Point jiu-baang naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, yiem E^fe^so Saengv, Te^saa^lo^ni^gaa Saengv jiu-baang mbuo buatc taux, ninh gorngv taux ninh mbuo, ninh gorngv taux gorngv ninh laengz zingh. Mv deix naaiv kuv jiu-baang mienh oc, yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Weic haaix nyungc? Ninh gorngv weic buo nyungc. Ninh laengz zingh Tin-Hungh weic buo nyungc. Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, naaiv naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc aqv. Mv deix haaix nyungc Baulo laengz zingh weic ninh mbuo nyei jiu-baang nor, deix naaic benx mbuo nyei jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Ih jaax hnoi mbuo maaih mienh dorh ziex nyungc daaih zoux jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Maaih deix mienh dorh mienh laanh daaih zoux cih cunx ndorqc. Ninh gorngv, O, yie mbuo maaih mbu'ziex mbu'ziex dauh mienh. Naaic hnangv daaih naaic gorngv ninh mbuo naaic jiu-baang nyei cih cunx ndorqc naaic mienh laanh. Maaih deix dorh dorngx oc, yie mbuo dorngx ndongc haaix yaauc, ndongc haaix siang, ndongc haaix hlo, ninh mbuo dorh dorngx daaih zoux ninh mbuo cih cunx ndorqc yiem jiu-baang. Maaih deix naaic dorh ninh mbuo fongc horc nyei nyaanh, yie mbuo naaic yietc hnyangx fongc horc duqv mbu'ziex, yietc hlaax nyeic fongc horc duqv mbu'ziex, dorh fongc horc daaih zoux cih cunx ndorqc yiem ninh mbuo jiu-baang. Maaih deix dorh nzung oc, yie mbuo jiu-baang baaux naaiv nzung, zoux naaiv nzung, ninh mbuo dorh naaic daaih zoux ninh mbuo cih cunx ndorqc. Maaih deix dorh gapv zunv zoux nyei sic oc, all activity, yie mbuo jiu-baang ninh yie mbuo maaih i hmuangv wuic, yie mbuo maaih m'jangc wuic, maaih sieqv wuic, maaih fu'jueiv wuic, ninh mbuo dorh mv deix funx gorngv naaic ninh mbuo zoux ziex nyungc wuic nor daaih, naaic benx ninh mbuo jiu-baang cih cunx ndorqc. Maaih deix oc, dorh ninh mbuo cuotv guoqv zoux nyei sic. Mbuo buatc oc, cuotv guoqv zoux nyei sic daaih gorngv naaic ninh mbuo jiu-baang cih cunx ndorqc. Mv deix yietc zungv naaiv oc, mv gunv gorngv dorh jienv saauv jiex naaic, mv maaih yietc nyungc, mv maaih nyungc dongh Baulo laengz zingh mv deix jiu-baang dongh ninh fiev mingh ceng nyei jiu-baang, mv maaih yietc nyungc. Mbuo buatc Baulo laengz zingh Tin-Hungh weic mv deix jiu-baang ziouc bun mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc. Yie gorngv, Baulo gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo naaiv. Dongh mv deix ninh laengz zingh nyei weic naaic benx mbuo nyei jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv nyei, Baulo ninh fiev bun taux jiu-baang, ninh laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang maaih buo nyungc, maaih buo nyungc hnangv. Mv gunv mbuo doqc haaix norm dorngx baac mv deix buo nyungc naaiv, da'yietv nyungc sienx fim, da'nyeic nyungc hnamv, da'faam nyungc maaih lamh hnamv weic Yesu. Mv deix buo nyungc hnangv. Mv deix buo nyungc naaiv benx jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Sienx fim cou oc, mbuo buatc maaih norm jiu-baang nor, maaih norm saengv nyei jiu-baang ninh mbuo sienx fim cou, ninh mbuo sienx fim mau, ninh mbuo sueih zuiz morh linc, sueih mienh baamz zuiz yiem ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo sienx mv wuonv nyei jiu-baang. Mv norm jiu-baang nyei saengv heuc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Baulo ninh mv ceng yietc joux taux mv norm jiu-baang. Daaux nzuonx oc, ninh gorngv daaih doqc nyei ziqv jienv taux ninh mbuo. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang ninh gorngv hnamv naaic zuqc hnangv nor hnamv. Weic zuqc mbuo jiu-baang naaic mv maaih hnamv. Mv daaih gorngv mv maaih hnamv Tin-Hungh, yaac mv maaih laanh hnamv laanh, mv maaih zien nyei hnamv. Corc mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang naaic, naaic benx mv zeiz gorngv mbuo doqc taux naaic, mbuo nzengc mbuo doqc taux naaic mbuo gorngv naaic hnamv jienv eix leiz oc. Mv baac zien-zien naaic Baulo gorngv ziqv taux ninh mbuo norm jiu-baang. Corc mbuo mangc da'yietv zaang mingh taux 12 zaang oc, ninh mbuo gengh mv maaih hnamv ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo corc mv sienx oc. Baulo gorngv mbuo zoux nyungc zuiz mienh mbuo mv duqv buatc taux Tin-Hungh dorngh nyei guoqv. Maaih leiz gorngv maaih camv nyei mbuo corc mv sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux oc, naaiv deix buo nyungc cih cunx ndorqc naaiv oc, mv baac taux juoqc setv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou oc, da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc taux setv mueiz wuov yiemc oc, ninh gorngv, Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mbuo mienh nyei Ging-Sou faan zuqc oc. Naaiv naaic Janx nyei waac naaiv gorngv maaih hnamv, love. Mv zeiz gorngv maaih laanh hnamv laanh oc, maaih hnamv hnangv. Maaih, ninh gorngv gauh hlo jiex nyei se hnamv. Mienh waac faan daaih gorngv maaih laanh hnamv laanh. Mv baac mv zeiz oc. Zeiz nyei mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo ndongc haaix daaih maaih laanh hnamv laanh aqv. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo yaac maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx aqv. Tin-Hungh nyei hnamv fongv taux mbuo zoux ziex nyungc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux hnamv, maaih buo nyungc zoux cih cunx ndorqc oc. Maaih sienx fim, maaih hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu naaic mv deix buo nyungc. Setv mueiz oc, Baulo mbuox norm jiu-baang oc, mbuo mv maaih naaiv, mv baac mbuo haih maaih naaiv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, norm jiu-baang naaiv ninh mbuo nzaeng taux ninh mbuo maaih zingh nyeic, maaih deix maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, maaih deix maaih zingh nyeic zorc baengc, maaih deix mv deix. Baulo gorngv mv deix naaic mv jienv oc, jienv jiex naaic hnamv, hnamv naaic yietc liuz yiem. Bun mbuo mangc taux Baulo fiev fienx bun taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang ninh hnangv nor gorngv. Bun taux norm jiu-baang oc, norm jiu-baang ninh fiev fienx daaih naaic bun mbuo mangc taux cih cunx ndorqc, jiu-baang cih cunx ndorqc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc, Baulo hnangv gorngv, Yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac ti taux meih mbuo. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex nyei nza'hmien zanc-zanc jangx taux meih mbuo weic sienx Yesu zoux nyei gong. Ninh mbuo sienx fim oc, mbuo buatc taux ninh mbuo sienx, maaih sienx fim. Meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv. Da'nyeic nyungc maaih hnamv, mbuo sienx fim caux hnamv, hnamv Tin-Hungh ndaangc liuz hnamv mienh da'nyeic. Liuz ninh gorngv daaih nor, maaih sienx fim ziouc zoux gong kouv yaac kaux wuonv nyei Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv, hope. Ninh gorngv mv deix buo nyungc cih cunx ndorqc naaiv, Baulo gorngv, Yie mbuox taux ninh mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo sienx Ziouv Yesu zoux nyei gong. Sienx fim naaic mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu gorngv nyei waac. Naaic sienx fim dongh naaic aqv. Maaih sienx fim zoux cih cunx ndorqc. Mbuo oc, mbuo mangc taux mbuo jiu-baang, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Liuz mbuo ei jienv Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Naaic bun mbuo mangc taux sienx fim. Da'nyeic nyungc oc, maaih hnamv. Hnamv oc, mbuo buatc oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zoux gong kouv weic Tin-Hungh. Hnamv naaic zuqc zoux cuotv daaih oc, mbuo buatc taux. Liuz da'faam nyungc oc, maaih lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo maengc buangh zuqc kouv naanc, mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, yiem ninh mbuo maengc. Yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc gauh gorngv duqv mengh oc, gorngv taux jiu-baang cih cunx ndorqc. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic laengz zingh se horpc nyei, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Meih mbuo gorqv-mienh laanh yaac hnamv laanh, gunv zoux gunv camv jienv faaux. Mbuo buatc nyei, sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv haih benx nyienv nyei mienh. Naaiv ninh gorngv taux jiu-baang cih cunx ndorqc bun taux norm jiu-baang ninh ceng ninh gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa ninh gorngv, mbuo gunv zoux gunv sienx, gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Gunv zoux oc, mbuo gorqv-mienh yaac gunv hnamv laanh hnamv laanh camv jienv faaux, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux. Naaiv naaiv benx jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Ninh gorngv, weic naaiv yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei zuangx jiu-baang bungx waac-maux ceng meih mbuo. Yie mbuo ceng gorngv maiv gunv meih mbuo mienh zoux, maiv gunv meih mbuo zuqc mienh zoux doqc, buangh zuqc kouv, meih mbuo longc noic diev yaac sienx duqv wuonv. Naaiv naaiv mbuo buatc taux jiu-baang nyei cih cunx ndorqc bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Baulo ninh haaix zanc jangx taux jiu-baang oc, ninh daux gaux weic jiu-baang. Da'yietv nyungc oc, ninh laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo jiu-baang, weic ninh mbuo nyei sienx fim, weic ninh mbuo nyei hnamv, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Mv deix buo nyungc naaiv horpc zuqc benx mbuo nyei jiu-baang nyei cih cunx ndorqc fih hnangv nyei. Mv deix oc, mv deix buo nyungc jiu-baang cih cunx ndorqc naaiv, mbuo buatc oc, mbuo bun mbuo mangc taux jienv gorx yiem mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo naaic yie nqaengc gorx nyei bun mbuo mangc taux. Haaix nor mbuo nyei jiu-baang naaiv maaih mv deix buo nyungc nqaengc nyei fai benx mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo jiu-baang naaic? Horpc zuqc maaih nyei jiu-baang nyei. Mv baac se gorngv oc, mbuo zungv mv hiuv duqv jiu-baang wuov joux waac nyei eix leiz oc. Jiu-baang wuov joux waac mbuo zungv mv hiuv duqv ninh jiu-baang eix leiz nor, mbuo mv hiuv duqv jiu-baang cih cunx ndorqc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Ninh mbuo gorngv taux jiu-baang, ninh mbuo caux gorngv taux norm dorngx nor. Oix hiuv duqv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz nyei. Liuz mbuo se hiuv duqv gorngv jiu-baang cih cunx ndorqc haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, jiu-baang naaic se sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc, mv zeiz dorngx, mv baac sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaic dongh duqv Tin-Hungh ginv nyei mienh, duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv juangc jienv buoqc zaangc nyei mienh, duqv juangc jienv fu-sux nyei mienh. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc, jiu-baang nyei qaqv naaic se yiem Yesu daaih. Hnangv Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv se Yesu oc. Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc. Jiu-baang se zoux Giduc nyei sin oc. Yesu se zoux jiu-baang nyei m'nqorngv oc. Zoux nyungc-nyungc E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc, da'yietv zaang 24 yiemc. Jiu-baang oc se hnangv sin nor, mbuo buatc mbuo zuqc dongh diuc hnyouv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang, jiu-baang se hnangv siang-mbuangz nor, Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'juov yiemc. Mbuo hiuv duqv oc, jiu-baang naaic dongh sienx Yesu nyei mienh. Mv zeiz dorngx oc. Dorngx naaic mv zeiz jiu-baang, dorngx naaic mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc hnangv. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv Yesu ninh ganh liepc jiu-baang daaih. Yesu yaac paaiv gong bun jiu-baang. Yesu ganh oc liepc ziangx cih cunx ndorqc bun jiu-baang. Weic naaiv oc, mbuo camv nyei mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc longc duqv horpc cih cunx ndorqc yiem mbuo jiu-baang. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv oc, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Zorqv Ging-Sou naaic mienh oc, mv zeiz dorngx nor, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc longc haaix nyungc zoux cih cunx ndorqc oc. Mbuo zuqc mangc gaax oc, mv zeiz ndorqc taux dorngx, mv zeiz dorngx taux jaa-sic, mv zeiz dorngx taux mbuo zoux nyei zeiv, mv baac ndorqc taux mienh. Ndorqc taux mienh naaic mbuo longc haaix nyungc ndorqc oc? Longc sienx fim, longc hnamv Tin-Hungh, longc maaih lamh hnamv nyei ndorqc. Mv deix buo nyungc naaiv benx cih cunx ndorqc. Jiu-baang naaic mbuo buatc cing nyei nqaengc. Ging-Sou gorngv mbuo maaih jiu-baang weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo zuqc maaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, juangc jienv nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc juangc jienv mingh zunh kuv fienx. Mv deix zungv naaiv Tin-Hungh paaiv nyei gong bun mbuo mouz laanh mienh, jiu-baang nyei gong naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz nyei mienh, liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Yiem mbuo naaiv nor, corc mbuo mv hiuv duqv mouz deic nor, mbuo mv hiuv duqv, mv baac yiem mbuo jiu-baang nor, mouz deic naaic mbuo zorqv cuotv daaih yiem Ging-Sou oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh maaih mouz deic. Mbuo nyei mouz deic naaic horpc zuqc hnoi-hnoi mbuo bieqc gaengh mbuo buatc taux nyei weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei mouz deic. Mouz deic weic hiuv oc, mv gaengh sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang nyei mienh, mouz deic fih hnangv nyei yietc nyungc oc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Weic hiuv Tin-Hungh oc, Baulo ninh gorngv, yie kungx oix hiuv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc. Zoux haaix nyungc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei mouz deic oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih haih sienx. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih haih ei haih gan. Naaiv naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Hiuv duqv naaic gengh jienv haic, mv zeiz hiuv taux hnangv, hiuv ei nyei jauv. Maaih camv nyei ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv ei. Hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei, mv baac mv hiuv duqv ei yiem ninh mbuo maengc oc. Liuz nor, gengh zuqc ei nyei jienv nyei yiem ninh mbuo maengc oc. Jiu-baang naaic mbuo buatc taux mv zeiz hiuv taux hnangv, zuqc hiuv jienv ei yiem ninh mbuo maengc, hiuv duqv jiu tong, hiuv duqv buangh jiex, hiuv duqv seix jiex nyei. Ganh nyei buonv-deic maengc experience jiex oc, mbuo seix jiex, mbuo hiuv duqv jiex, buangh zuqc jiex nyei. Siang-ngaengc waac Yesu oc, mbuo buatc taux ninh gorngv ninh hiuv duqv mienh nyei, haaix dauh zoux ninh naamh nyouz oc, ninh hiuv duqv nyei hnangv nor. So laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, da'nyeic nyungc jiu-baang mouz deic, ninh gorngv taux oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac caux ninh maaih jiu tong oc, mbuo ziouc haih hnamv ninh. Se gorngv Yesu gorngv hnamv ninh nyei mienh oc, ei jienv ninh lingc zoux nyei mienh. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, jiu-baang nyei mouz deic naaic se weic hnamv Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc maaih mienh naaic gaax Yesu, haaix diuh lingc, haaix diuh leiz oc jienv jiex oc? Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 10 yiemc. Se gorngv jiu-baang nyei mouz deic naaic hnamv Tin-Hungh, ziangh laanh mienh oc, longc nzengc sin, longc nzengc hnyouv, longc nzengc lingh wuonh hnamv Tin-Hungh nor, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc jaa haih hnamv, mv daaih gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc haih zoux, jaa zoux weic Tin-Hungh. Naaiv se gorngv mienh mv buatc Tin-Hungh nyei hnamv oc, yiem jiu-baang, yiem sienx Yesu mienh nyei maengc oc, yiem sienx Tin-Hungh hmuangv doic oc, weic zuqc baamh mienh ninh mbuo lorz hnamv, ninh mbuo lorz dorngc dorngx, corc ninh mbuo mv buatc hnamv jiex dorngx yiem naaiv jiu-baang nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv oc. Yesu gorngv, yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh oc, hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, mbuo zuqc bun cing gorngv mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Naaiv gengh jienv nyei oc. Se gorngv jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv maaih jiu tong caux Tin-Hungh oc, ninh mbuo zunv hnyouv hnamv Ziouv, ziouc haih ei jienv Ziouv nyei eix ziangh yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic mbuo buatc haaix dauh oix gan yie oix zuqc siev jienv ninh ganh. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc siev jienv weic Tin-Hungh. Haaix dauh ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, ninh yaac hnangv wuov nor zoux. Ei jienv Tin-Hungh zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc. Lomaa Sou 12 zaang 2 yiemc, baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Mbuo nyei maengc jiu-baang nyei mouz deic naaic weic gan fai ei Ziouv oc, naaiv benx hnoi-hnoi nyei maengc. Mv zeiz yietc dangh nyei maengc hnangv. Hnoi-hnoi mbuo zuqc gan jienv Yesu nyei maengc. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nyaiv kuv fienx oc. Da'faam oc, yie mingh siepv nyei mv deix i nyungc, mv baac da'faam nyungc yie oix mingh oc, gauh lauh deix. Liuz naaiv benx jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Mbuo dorh haaix nyungc daaih ndorqc mbuo nyei jiu-baang, gorngv jiu-baang se Tin-Hungh nyei jiu-baang, jiu-baang se wangc siangx nyei jiu-baang, jiu-baang se benx jienv nyei, dongh ei Ziouv, ei Ziouv jiu-baang oc. Baulo ninh longc buo nyungc oc daaih ndorqc sienx fim, ninh longc hnamv, longc maaih lamh hnamv oc daaih benx ndorqc. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, i zaang yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv oc, ninh longc taux yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv taux, Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv taux, mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv gauh jienv jiex gorngv, Zuangx gorx-youz aah, yie oix meih mbuo zanc-zanc weic yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic se horpc nyei oc, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx jienv faaux. Mbuo gorqv-mienh laanh yaac hnamv laanh, gunv zoux gunv camv jienv faaux. Yie hnamv taux mbuo nyei jiu-baang jiex daaih wuov hnyangx oc. Jiex daaih wuov hnyangx yie hnamv taux mbuo nyei jiu-baang. Liuz, mv yiemc Ging-Sou nuqv taux mbuo nyei maengc oc. Mv yiemc Ging-Sou camv nuqv taux, yie mangc taux mbuo nyei jiu-baang Cross Point nor, naaiv gengh haih zingx nyei gorngv zaqc nyei. Jiex daaih wuov hnyangx oc, yie buatc mv yiemc Ging-Sou gengh doix mbuo nyei jiu-baang nyei maengc nyei. Mbuo nyei jiu-baang buangh zuqc ziex nyungc sic, buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei jauv, maaih mienh hoic, maaih mienv hoic, maaih ziex nyungc nyei hoic taux mbuo nyei jiu-baang oc. Mv baac yie buatc taux Tin-Hungh, yie buatc taux Tin-Hungh nyei waac gengh mengh nyei naaiv oc, bun mbuo mangc taux dongh mv yiemc Ging-Sou. Mbuo nyei jiu-baang buatc ninh sienx henv jienv faaux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Buatc gong-mienh ninh mbuo jiez gorn jorm hnyouv daaih zoux gong. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh Janx nyei waac gorngv step up. Mv daan gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc hnangv, yie aengx doix jienv yie paaix nyei zaux mv haih zoux. Mv baac buatc jiu-baang nyei borng buoz mienh ninh mbuo souv jiez sin daaih, buatc caengx jienv ceix jienv. Hnangv yie hnamv taux buatc ninh mbuo nyei sienx fim gengh henv faaux. Buatc ninh mbuo hnamv mienh gauh camv oc. Mbuo juangc jienv oix lorz qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Hnoi-hnoi mbuo hoqc nzung nyei oc, yie buatc nzunc nzunc. Norm-norm buoqc zaangc maaih buonc mienh, maaih ziex buonc mienh zoux jienv lai-hnaangx daaih bun jiu-baang mienh juangc jienv nyanc, weic biux mengh taux hnamv nyei jauv. Mbuo jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac, jaa bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo naaic gengh haih jaa sienx jienv mingh, mv baac maaih camv nyei yaac mv hnangv nor. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih camv nyei hnangv nor sienx fim henv jienv faaux, hnamv mienh camv jienv faaux, mv baac maaih camv nyei hnangv nor. Mbuo jiu-baang mienh mbuo naaic mbuo ganh oc, yie jiex daaih norm hnyangx, jiex daaih norm buoqc zaangc, mbuo sienx henv jienv faaux nyei fai? Yie hnamv Tin-Hungh camv faaux nyei fai? Yie hnamv mienh camv faaux nyei fai? Nyei maengc hnangv nor, yie maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh camv faaux nyei fai? Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo maengc oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, camv faaux naaic gengh jienv gorngv mv fungc aqv. Mbuo mv haih benx nyanv nyei mienh aac. Dieh nyungc nor mbuo nyanv duqv nyei oc, mv baac sienx fim nyei jauv naaic mbuo mv haih nyanv. Hnamv nyei jauv naaic mv haih nyanv. Maaih lamh hnamv dorngx naaic gengh mv haih nyanv. Hnamv Tin-Hungh faaux nyei mienh aac, mbuo buatc taux oc, Baulo ninh gorngv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh. Mv norm zingh naaiv ninh mbuo mv maaih hnamv oc. Ninh mbuo mv maaih hnamv nyei jiu-baang. Mv maaih hnamv nyei jiu-baang mbuo buatc taux ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic. Corc mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou nor mbuo hnamv taux, jiez gorn ninh mbuo maaih gengh la'hopv nyei sic, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv gorngv taux nyaiv, gorngv taux nyei sic yiem ninh mbuo jiu-baang. Liuz Baulo gorngv mbuox ninh mbuo mv haih nyaiv duqv mingh mbuox mienh taux goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc mbuo baamz zuiz. Liuz zuqc borqv jienv mingh oc, Baulo gorngv mbuo zoux nyungc zuiz mienh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaic mbuo mv zeiz sienx Yesu mienh corc mbuo zoux nyungc zuiz mienh. Mbuo buatc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang ninh saauv jienv bun mbuo mangc taux. Liuz gorngv jienv mingh oc, mv daan hnangv, liuz ninh mbuo maaih ziex nyungc nzaeng nyei jaax, ziex nyungc fiuv-nzaeng, ziex nyungc maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo jiu-baang oc. Liuz ninh gorngv jienv bun mbuo mangc taux, naaiv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv, corc mbuo doqc taux ninh mbuo buatc nyei oc. Ninh hnangv nor gorngv taux yiem Ko^lin^to Zingh naaic mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to jiu-baang naaic ninh mbuo mv maaih hnamv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh gorngv weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaic maaih laanh hanc laanh caux fiuv-nzaeng nyei sic. Naaiv bun cing meih mbuo guei baamh gen yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh zoux nor. Corc mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 3 yiemc jiez gorn ninh hnangv naaiv gorngv oc. Jiez gorn ninh mv maaih ceng yietc joux waac norm jiu-baang. M'dangv mbuo doqc taux da'siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou maaih biaa norm jiu-baang oc, mv maaih yietc joux waac ceng taux ninh mbuo. Gorngv njaaux taux ninh mbuo hnangv. Mv norm jiu-baang yaac fih hnangv Ko^lin^to jiu-baang nor, ninh mv maaih ceng, weic zuqc jiez gorn ninh gorngv, yie mv haih uix mbuo hnangv uix domh mienh nor. Mbuo corc hnangv fu'jueiv nor, corc mv haih nyanc hnaangx. Mbuo corc oix zuqc mienh nziux daaih uix mbuo. Mbuo mv haih nyanc hnaangx, mv haih nyanc orv, mbuo mv haih hoqc zien leiz. Weic zuqc mbuo zorqv horpc zuqc zoux mienh haih njaaux mienh nyei mienh aqv, mv baac mbuo mv zeiz. Ninh jiez gorn hnangv nor gorngv taux norm jiu-baang oc, weic zuqc norm jiu-baang naaiv benx mau jiu-baang, sueih zuiz morh linc nyei jiu-baang, benx dongh sienx cou nyei jiu-baang, sienx zorpc nyei jiu-baang. Baulo gorngv taux norm jiu-baang oc, mv daan gorngv ninh mbuo mv maaih hnamv oc, ninh mbuo sueih zuiz morh linc oc yiem ninh mbuo maengc. Mv daan ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo zunc zuiz jauv oc yiem ninh mbuo jiu-baang. Liuz ninh mbuo zoux gorngv mienh zoux zuiz yiem ninh mbuo jiu-baang mv baac naaiv yietc nyungc gorngv taux hiev jiex bun norm jiu-baang, norm saengv mienh aqv. Mienh zoux zuiz yiem ninh mbuo jiu-baang mv baac ninh mbuo mv guen mv goux mi'aqv. Ninh mbuo haaix jangx ninh mbuo mv buatc nor. Ninh mbuo maaih m'zing mv baac ninh mbuo mv buatc, fai ninh mbuo buatc nyei ninh mbuo mv oix klo mi'aqv. Wuov zuqc hnoi Baulo fiev deix fienx daaih mbuox ninh mbuo oc, mbuo mv maaih hnamv, mbuo se mv gorngv mbuox ninh mbuo naaic. Naaiv hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo nyei, mbuo buatc Baulo ceng taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, ninh cih cunx ndorqc naaic, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuo nyei hnamv naaic camv faaux, hnamv Tin-Hungh yaac camv faaux, hnamv mienh yaac camv faaux. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, mbuo nyei cih cunx ndorqc naaic hnangv nor. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mv zeiz mienh laanh. Mbuo jiu-baang naaic mv zeiz gorngv mbuo fongc horc, mv zeiz gorngv mbuo maaih jaa-sic longx, mv zeiz gorngv mbuo zoux ziex nyungc lorz qangx mingh mbuox mbuo taux kuv fienx, mv zeiz gorngv mbuo baaux nyei nzung. Mv baac mbuo nyei jiu-baang cih cunx ndorqc m'deix zungv naaic longx nyei, mv baac mv zeiz cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc naaic, mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv nyei fai? Mbuo jaa sienx Tin-Hungh, jaa bungx hnyouv Yesu zoux nyei gong, mbuo jaa bungx hnyouv Yesu gorngv nyei waac yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix mienh oc, ninh mbuo jaa sienx jaa tuix bouc, jaa mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, jaa mv sienx Tin-Hungh waac, maaih deix corc cai Tin-Hungh waac. Mbuo sienx daaih lauh nor, jaa sienx jaa lauh nor, mbuo horpc zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, jaa hnamv Tin-Hungh nyei waac, jaa ei Tin-Hungh waac. Mv baac deix mbuo sienx daaih duqv ziex ziepc hnyangx, mbuo corc nyanv jienv mv haih hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih nyanv. I diuc hnangv mbuo hlo faaux, fai mbuo ndortv njiec, mbuo mingh wuov ndaangc, fai mbuo tuix bouc, mbuo mv haih yiem dingh dingc nyei sienx Yesu mienh naaic. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux sienx Yesu mienh nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Baulo fiev fienx bun Ko^lo^si ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh fiev fienx bun Ko^lo^si jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 3 yiemc taux 5 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux, Ninh jangx taux jiu-baang, ninh tengx jiu-baang daux gaux, Yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc. Mbuo buatc mv joux waac cih cunx ndorqc, sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Cih cunx ndorqc hnangv nor, sienx Yesu, hnamv Tin-Hungh liuz hnamv mienh. Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv. Da'faam nyungc oc, maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv yiem Yesu, maaih lamh hnamv weic meih mbuo siou jienv tin-dorngh, siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Baulo ninh longc sienx fim, longc hnamv Tin-Hungh, longc hnamv mienh, caux mienh maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong. Naaiv maaih lamh hnamv hnangv nor. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo jiu-baang naaic buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Mv baac mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei weic zuqc mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic yiem wuov tin-dorngh. Dorh naaic daaih zoux cih cunx ndorqc. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac se gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh nor, mbuo haih diev duqv. Weic naaic, naaic naaic benx cih cunx ndorqc nyei mbuo nyei hopv. Mienh naaic mv maaih haaix nyungc mv baac maaih lamh hnamv nor haih diev duqv ziex nyungc nyei. Mbuo haiz taux mbuo nyei laangz oc, mbuo nyei deic-bung nor, maaih dauh janx nor zuqc mienh nimc ninh wuov. Mv dauh janx-waaic oc, bieqc biauv mingh buonv mv dauh sieqv nyei die maa daic mingh. Yiem mbuo deic-bung naaiv hnangv nor, bieqc mingh za'naaic buonv ninh die ninh maa daic mingh, zorqv mv dauh sieqv mingh zoux nouh mingh, 80 lengh hnoi. Zeix mv dauh sieqv oc, zoux nouh, zeix, mienh gorngv maaih deix gorngv daic mingh loh, ndongc naaic lauh lorz mv buatc naaic, lungh ndiev mbuo nyei hungh jaa, domh hungh jaa lorz mv dauh sieqv lorz lorz mv buatc. Lorz lorz gorngv maaih hnoi nor 80 lengh hnoi ninh ganh cuotv daaih oc. Mienh naaic gaax ninh, meih ndongc naaiv lunx 13 hnyangx aqv, meih haaix nor biaux mv dauh janx-waaic? Meih buatc mienh daix meih domh mienh liuz, meih haaix nor haih diev duqv mv deix naaiv korng-jaic cuotv daaih? Meih hiuv duqv ninh dau nyei, weic zuqc yie maaih lamh hnamv. Weic zuqc yie maaih lamh hnamv, yie mv oix daic, se daaih diev duqv, liuz se daaih haih cuotv daaih. Maaih lamh hnamv oc. Mv gunv gorngv buatc nduov waaic, zuqc hoic ndongc naaiv waaic, mv baac ninh yiem hnyouv ninh hnamv jienv gorngv, yie maaih lamh hnamv nyei, yie haih diev duqv, yie mv daic, yie mv oix daic. Ninh ziouc diev jienv ninh cuotv daaih oc. Maaih lamh hnamv naaic bun mbuo zoux ziex nyungc bun mbuo haih mingh. Ziex nzunc mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mv baac maaih lamh hnamv naaic bun haih mingh. Jiu-baang nyei cih cunx ndorqc, Baulo fiev fienx bun E^fe^so Zingh, ninh gorngv taux, ninh gorngv, weic naaiv yiem yie haiz meih mbuo sienx Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang-laangc, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei, laengz bun meih mbuo mienh siou nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix maaih njang-laangc. Hnamv, sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc mv baac hnamv taux nqa'haav hingv mbuo oix duqv nyei njang-laangc naaic, ih zanc mbuo buangh nyei sic naaic ndongc haaix kouv mbuo haih diev duqv. Mv deix buo nyungc naaiv horpc zuqc benx mbuo nyei jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Mbuo buangh nyei kouv naanc oc, jiex daaih naaic mbuo hnamv gaax, yie mangc taux hoz nqaang oc, naaiv mbuo mv zeiz liuz buangh. Mv gunv meih buangh yiem meih buonv-deic maengc, mv gunv meih buangh yiem jiu-baang nyei maengc, mbuo buangh nyei ndongc haaix baac mv zeiz yietc liuz buangh. Ging-Sou ninh gorngv maaih ziangh hoc meih ziangh muonz nyiemv, mv baac maaih ziangh hoc meih njiec. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mv baac se gorngv meih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nor, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic baac, hnangv wuov deix zungv jiu-baang naaiv ninh mbuo buangh zuqc hoic nyei sic. Mv baac ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, ninh mbuo diev jienv weic Tin-Hungh. Naaiv gengh bun mbuo mangc cing nyei. Mv baac Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang oc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc ninh gorngv, meih mbuo jiu-baang naaic, mbuo guei baamh gen, mbuo sienx cou, mbuo zoux nyei sic bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo maaih fiuv nzaeng, mbuo nzaeng nyei sic, mbuo sienx dorh mienh dorh ziex nyungc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo sienx. Zien nyei mbuo mv sienx, mbuo sienx jaav nyei jauv. Ninh gorngv nzengc mv deix oc. Liuz ninh taux setv mueiz ninh kuinx ninh mbuo, ninh gorngv, mv baac mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, mv baac ih zanc, mv baac haaix nyungc oc, mv baac mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo jiu-baang hnangv nor, mv baac ih zanc, ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih hnamv oc, maaih hnamv caux maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac gauh jienv jiex daaih yietc liuz yiem nyei naaic maaih hnamv. Mbuox taux mbuo, naaiv mv zaih bun mbuo, mbuo maaih qiex naaic mv zaih oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor baac maaih qiex naaic mv zaih. Zuov taux qiex dangx naaic Tin-Hungh nyei en ziangx bun mbuo mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, zorqv mbuo maaih qiex coc naaic mv gunv hnangv nor baac Tin-Hungh en corc mv gaengh ziangx, mv baac qiex dangx coc naaic en ziangx mi'aqv. Baulo oc, ninh mbuox Ko^lin^to jiu-baang hnangv nor, weic zuqc Ko^lin^to jiu-baang naaic ninh mbuo pietv jiu-baang nyei cih zunh ndorqc. Corc mbuo dorh jiu-baang daaih beiv mangc nor, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang naaic ninh mbuo pietv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Go haic nyei piatv oc. Ninh mbuo mv yangh, ninh mbuo yaac mv yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo zoux sic hnangv sienx Tin-Hungh mienh nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aah, zinh ndaangc yie caux meih mbuo gorngv waac, yie maiv haih hnangv caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv, weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mv maaih Singx Lingh nyei mienh oc, mv haih caux mbuo gorngv. So hiuv maaih Singx Lingh mienh sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, Oix zuqc caux meih mbuo gorngv hnangv mbuo corc guei baamh gen nyei mienh. Guei baamh gen hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ei sienx Giduc mbuo se hnangv gu'nguaaz nor hnangv. Wuov zanc yie oix longc nyorx uix mbuo, maiv haih longc hnaangx uix mbuo, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh haih nyanc hnaangx. Taux ih zanc oc, mbuo corc nyanc mv duqv, weic zuqc meih mbuo yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Mbuo ziangh mbuo zoux nyei sic naaic hnangv mv sienx Tin-Hungh mienh zoux nor, liuz mbuo guei baamh gen mv haih njaaux taux mbuo haaix nyungc. Naaiv bun mbuo yiem naaiv maaih laanh caux laanh oc, mbuo maaih fiuv-nzaeng, maaih ziex nyungc sic ninh camv taux. Norm jiu-baang nyei mienh ninh mbuo ndortv cih cunx ndorqc, ninh mbuo piatv jiu-baang nyei cih cunx ndorqc, ninh mbuo mv maaih sienx fim, mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv maaih hnamv, mv hnamv Tin-Hungh, mv hnamv mienh. Ninh mbuo yaac mv maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Yesu naaic, fungc haih maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei mouz deic, ninh nyei cih cunx ndorqc bun taux jiu-baang naaic, bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic oc, bun mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo oix benx domh mienh yiem mbuo nyei sienx fim aah, mature, hlo yiem domh mienh lorqc. E^fe^so Sou da'4 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc oc, ninh gorngv, Zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx. Mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz yiem mbuo jiu-baang cih cunx ndorqc naaic, se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo maaih mv deix buo nyungc yiem mbuo nyei jiu-baang nor, mv nyungc sic cuotv daaih aqv, mbiuv cuotv daaih dongh mv yiemc Ging-Sou cuotv daaih aqv. Ninh gorngv, se gorngv maaih mv deix buo nyungc cih cunx ndorqc cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo nyei jiu-baang ziouc maaih naaiv aqv. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx. Mbuo haih dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu oc, ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov daaih, hnangv naaiv hnangv wuov njaaux, bun nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietc mingh mietc daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mbuo gan jaav doz-leiz. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih hnamv, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih mv deix juoqc setv cuotv daaih nor oc, mbuo ziouc haih sienx duqv wuonv, haih benx domh mienh nyei sienx, ei jienv Tin-Hungh nyei waac sienx. Hnangv nor mbuo yaac mv zuqc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Mbuo oix hiuv duqv zien oc, mbuo zuqc hiuv duqv zien se daaih hiuv duqv jaav. Mv zeiz nor ih zanc maaih ziex nyungc jaav nyei jauv njaaux taux. Weic naaiv oc, mbuo njaaux nyei nyungc-nyungc mbuo oix mienh daaih zaah mangc, oix mienh koi Ging-Sou mangc. Mv zeiz gorngv yiem naaiv haiz hnangv nzuonx mingh mbuo aengx bungx muangx, bun mbuo zaah ga'gengh yiem Ging-Sou. Zorqv yiem Ging-Sou mbuo zuqc benx Mbe^li^o jiu-baang, haiz doz jorm hnyouv muangx doz liuz ei jienv zoux. Mv zeiz deix mbuo mangc ga'naaiv gengh mv zeiz Ging-Sou fai? Zeiz nyei Ging-Sou mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc zeiz, mbuo zuqc hiuv duqv zien, mbuo se hiuv duqv jaav. Mv zeiz nor mbuo buatc lorqc, lungh ndiev mienh buangv nzengc ziex nyungc, lauh lauh mbuo haiz nyungc jaav nyei sic cuotv daaih. Mbuo buatc lorqc, weic naaiv mbuo gengh zuqc benx domh mienh. Jiu-baang nyei cih cunx ndorqc se Yesu oc. Mbuo zuqc hiuv duqv nqaengc, hiuv duqv mengh, hiuv duqv cing jiex dongh naaiv aqv. Jiu-baang nyei cih cunx ndorqc se Yesu. Mbuo mangc mbuo nyei jiu-baang maaih sienx fim yiem Yesu nyei fai? Da'yietv nyungc oc, mv daan gorngv mbuo maaih sienx fim Yesu hnangv, mv baac mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei sienx fim yiem Yesu naaic hlo faaux, camv faaux nyei fai oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv daan oc, mbuo hnamv Yesu yaac camv faaux nyei fai? Hnamv Yesu aac zuqc camv faaux nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu yaac camv faaux nyei fai? Maaih camv nyei oc, mbuo maaih lamh hnamv yiem ziex nyungc nyei naaiv seix zaangc, mv baac maaih lamh hnamv Yesu naaic camv faaux oc. Maaih mv faaux jienv mingh nyei naaic, hnangv yie gorngv nor, mv faaux jienv mingh ndongc haaix yaac tuix bouc jienv mingh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zingx nyei bun mbuo ganh nor, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv maaih sienx fim camv faaux, mbuo mv hnamv Tin-Hungh camv faaux, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh camv faaux, mbuo mv maaih lamh hnamv Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh camv faaux nor, mbuo daaih tuix jienv bouc njiec. Naaiv mv zuqc gorngv taux mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac duqv seix jiex. Mbuo buatc mbuo nyei laangz zong mienh mbuo buatc jiex, mbuo nyei jiu-baang doic mbuo buatc jiex, ga'hlen mienh mbuo buatc jiex. Zorqv mbuo buatc lorqc, tuix bouc mienh naaic, mv zeiz gorngv yietc hnoi liemh zeih tuix oc. Yietc nzunc tuix deix, nzunc tuix deix, buatc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh zoqc njiec zoqc njiec, buatc ninh mbuo sienx fim zoqc njiec zoqc njiec, buatc ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh zoqc njiec zoqc njiec, buatc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem ganh nyungc camv faaux camv faaux. Jiu-baang se Giduc nyei sin. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ei jienv m'nqorngv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv oc. Ninh mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, bangc kaux ninh bun mbuo nyei sienx fim, bangc kaux ninh bun nyei hnamv. Mbuo mv haih maaih nyungc hnamv oc, cuotv liuz Tin-Hungh liouc ninh hnamv bun taux mbuo. Cuotv liuz Singx Lingh zoux nyei gong. Ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic bun mbuo mangc taux kungx Singx Lingh ganh nduqc dauh hnangv haih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux yiem norm jiu-baang mbuo mangc taux hungh heic nyei, yie bun mbuo mangc nqaengc nyei oc. Norm jiu-baang ndortv cih cunx ndorqc, ndortv hnamv, sienx cou, sueih zuiz morh linc. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh doqc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou mbuo zuqc doqc mangc norm jiu-baang. Mv baac mbuo mangc taux E^fe^so Zingh, mbuo mangc taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, Gaa^laa^tie Saengv, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei cih cunx ndorqc ganh nyungc nyei. Baulo fiev fienx gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo naaic, haaix zanc yie jangx taux yie daux gaux weic mbuo. Mienh jangx taux mbuo nyei jiu-baang naaic, mienh haiz a'hneiv gorx jangx taux mbuo jiu-baang liuz daux gaux weic mbuo fai? Fai mv maaih haaix nyungc longx nyei sic gorngv taux? Naaiv naaic mbuo zuqc hnamv taux naaic hnangv nor nyei. Baulo fiev fienx bun taux oc, ziex norm saengv nyei jiu-baang, mv gunv Te^saa^lo^ni^gaa, Ko^lo^si, E^fe^so, yietc zungv naaic, da'yietv ninh daux gaux weic ninh mbuo, da'nyeic ninh ceng ninh mbuo, ninh laengz zingh ninh mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo sienx fim yiem Ziouv, weic zuqc ninh mbuo hnamv Ziouv yaac hnamv mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Naaiv se jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Mv deix buo nyungc nor, mv bun cing gorngv Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc bun taux jiu-baang naaic dongh ninh ceng nyei. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv naaiv naaic dongh jiu-baang cih cunx ndorqc. Weic zuqc haaix nyungc dongh Baulo ceng nyei naaic benx cih cunx ndorqc aqv. Benx mbaeqc gorngv mbuo yaac oix zuqc zoux dongh Tin-Hungh ceng nyei jauv. Mbuo zuqc benx dongh mv daaih gorngv mbaeqc hnangv oc, mbuo zuqc benx dongh cih cunx ndorqc, dongh buov Tin-Hungh, mv daaih gorngv Tin-Hungh ceng, mv baac dongh gong-zoh fiev taux ceng nyei sic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc cing gorx, naaiv bun cing Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc naaic nqaengc gorx yiem sienx fim, yiem hnamv Tin-Hungh hnamv mienh, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, bun Singx Lingh dorh nyei maengc, bun Singx Lingh dorh nyei jiu-baang naaic. Mv yiemc Ging-Sou gorngv duqv mengh gorx mbuo muangx, mv yiemc yie doqc ndaauv nyei ninh hnangv naaiv gorngv. Mbuo mangc taux nqaengc gorx mv fungc aqv, mv deix i nyungc maengc, mv deix i nyungc cih cunx ndorqc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 26 yiemc ninh gorngv, Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv waaic, gapv zunv zoux waaic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox meih mbuo nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Jiex daaih mbuo saauv taux, jiex daaih mv deix i ziex yiemc mbuo saauv taux gorngv dongh mv maaih Singx Lingh gunv nyei, mbuo buatc taux piatv dongh jiu-baang cih cunx ndorqc nyei mienh dongh naaic aqv. Mv baac yiem 22 yiemc oc, ninh gorngv taux, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, maaih zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix zorqv ninh mbuo baamh gen, baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv hanc oix zoux nyei yietc zungv oc, ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. Mbuo mangc duqv cing gorqv, yie doqc ndaauv gorqv bun mbuo mangc taux i nyungc mienh. Mbuo oix benx dongh jiu-baang nyei cih cunx ndorqc, haih ei Tin-Hungh nyei cih jiu-baang cih cunx ndorqc, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo hnangv. Cuotv liuz bun Singx Lingh gunv oc, mbuo daaih zoux hnangv loz-hnoi mienh zoux, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh zoux. M'deix yietc zungv zuiz dorh jienv saauv naaic oc. Ninh gorngv dongh nyungc mienh zoux nyungc zuiz mienh aah, mv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo oc. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang ninh gorngv, haaix dauh zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo nzuonx mingh mbuo doqc muonc deix, sorng mbuo nyei maengc guenx dongh mv deix zuiz oc, nor mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo gengh sienx Yesu nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv nor nor mbuo zuqc zaah longx deix. Haaix norm jiu-baang maaih sienx fim camv faaux, haaix norm jiu-baang maaih hnamv Tin-Hungh camv faaux, hnamv mienh camv faaux, haaix norm jiu-baang maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu Giduc, yiem Yesu zoux nyei gong camv faaux, naaiv norm jiu-baang mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh nyei, Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo oix Tin-Hungh longc mbuo jiu-baang zoux gong oc, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh camv faaux. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh camv faaux, hnamv mienh camv faaux, oix zuqc maaih lamh hnamv dorngx camv faaux. Haaix norm jiu-baang oc zoux nyungc zeiv? Yie bun mbuo mangc taux norm jiu-baang heuc An^ti^okc Zingh. An^ti^okc Zingh oc, yiem Gong-Zoh Sou 11 zaang oc, norm jiu-baang naaiv mbuo buatc oc, yiem An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang naaic benx daauh norm jiu-baang ga'nyiec fingx mienh sienx Tin-Hungh. Yietc zungv jiu-baang zinh ndaangc naaic benx Janx-Iu oc, mv norm naaiv benx Janx nyei jiu-baang, da'yietv jiex norm jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaic benx dongh da'yietv jiex norm jiu-baang, ninh mbuo heuc gan Yesu nyei mienh, heuc sienx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo heuc norm jiu-baang mienh zoux ndaangc jiex sienx Yesu mienh jiez gorn hnangv nor. Norm jiu-baang mienh oc, ninh mbuo weic ninh mbuo fungx haengh douh cuotv daaih bun mbuo ih zanc mbuo se daaih haiz kuv fienx. Zinh ndaangc ninh mbuo kuv fienx ninh mbuo zunh bun taux Janx-Iu mienh, mv baac Tin-Hungh longc norm jiu-baang nyei mienh zunh kuv fienx daaih bun mbuo mangc taux, bun mbuo haaix taux mbuo buatc cing nyei Singx Lingh zoux gong yiem norm jiu-baang yienc lungh ndiev. Yienc weic zuqc hnyouv bun Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh zunh kuv fienx yienc lungh ndiev. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang oc, oix make impact, oix zoux haaix nyungc daaih maaih deix mbuo nzuonx seix nzengc mingh. Dieh hnoi mbuo nzuonx seix nzengc mingh, mbuo nyei maengc corc maaih deix zaux mienv fai oc, zaux mbiec fai oc, yiem naaiv baamh gen nyei. Mbuo gengh oix zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv camv faaux. Mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh camv faaux. Mbuo yaac oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Yesu zoux nyei gong camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Cross Point jiu-baang oix benx naaiv nyungc jiu-baang nyei fai? Mbuo mangc taux naaiv oc, yie dorh mbuo beiv mangc taux ziex norm jiu-baang nyei, mbuo oix benx dongh naaiv nyungc jiu-baang nyei fai? Oix zuotc naaiv nyungc jiu-baang nyei fai? Hnangv An^ti^okc Zingh nyei jiu-baang naaic mbuo oix zuotc nyei fai? Benx Tin-Hungh heuc nyei mienh caux Tin-Hungh liepc ngaengc nyei mienh. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo benx Tin-Hungh heuc cuotv hmuangx nyei mienh, benx liepc ngaengc waac nyei mienh, benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei mienh, juangc jienv sienx nyei mienh, mbuo oix zuqc sienx fim henv faaux. Mbuo mv dungx gorngv yie ganh sienx henv faaux wuov deix jiu-baang naaic, mv zeiz oc. Mbuo zuqc mbuox jienv yietc zungv ninh mbuo sienx henv jienv faaux. Hnamv Tin-Hungh mv zeiz gorngv yie ganh hnamv Tin-Hungh gaax, yietc zungv oix zuqc hnamv camv jienv faaux. Hnamv mienh yaac fih hnangv nyei. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc maaih bungx hnyouv, maaih bangc taux Tin-Hungh, ninh zoux nyei gong maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh camv faaux. Naaiv se jiu-baang nyei zien cih cunx ndorqc. Zien cih cunx ndorqc, Baulo, ninh gorngv taux gorngv Baulo ceng taux nyungc cih cunx ndorqc. Ninh mv ceng gorngv taux gorngv jiu-baang naaic maaih dorngx longx, jiu-baang maaih mienh camv fai, maaih mienh zoqc fai, maaih mienh fongc horc fai, yie laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih naaiv deix buo nyungc cih cunx ndorqc nor, mbuo yaac fongc horc longx. Se gorngv meih maaih sienx fim camv faaux yiem meih maengc, meih bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv jiex weic zuqc meih hiuv duqv Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun meih, meih gauh fatv ei Tin-Hungh nyei waac yiem meih maengc. Mbuo yiem naaiv duqv 18 hnyangx oc. Jiex daaih wuov norm hnyangx naaic, mbuo nyei jiu-baang nor fongc horc camv jiex wuov norm hnyangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie gorngv taux mbuox mbuo, mbuo buangh zuqc kouv naanc camv nyei, mv baac buatc mienh nyei sienx fim gauh wuonv jiex, buatc ninh mbuo sienx fim camv faaux, sic naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv daan hnangv oc, weic zuqc ninh mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo jiu-baang yie njaaux taux mbuo haiz nyei oc, yie gorngv taux gorngv njaaux mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh aqv. Dieh nyungc naaic mbuo gorngv muonc nyei, maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv muonc gorx ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh naaic, muonc nyei jauv gorngv naaic mv maaih jaax-zinh bun mbuo, weic zuqc mbuo mv maaih jaa tong, jiu tong nyei jauv, mv maaih jiu tong nyei jauv naaic heuc ei leiz naaic mv haih. Heuc mienh ei Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic mv haih ei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo zuqc maaih relationship. Weic naaiv mbuo buatc ndaangc Tin-Hungh bun 10 diuh lingc oc, Tin-Hungh gorngv, mbuo jangx duqv nyei, yie zoux mbuo Tin-Hungh, yie dorh mbuo cuotv daaih, yie daaih bun mv deix lingc meih, mv deix lingc naaiv tengx meih, goux meih. Bun mbuo hnangv nor mangc taux naaic. Ninh mv ceng taux oc gorngv mienh zoqc fai mienh camv. Ninh yaac mv ceng taux gorngv mbuo maaih nyei jaa-sic, mv ceng taux gorngv fongc horc nyei jauv. Ninh mv ceng taux jaa-sic jaa-dorngx nyei jauv. Ninh mv ceng taux gorngv maaih ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh ceng nyei jauv. Mv baac ninh ceng norm-norm jiu-baang taux zuqc ceng nyei, ceng ninh mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh camv faaux. Ceng ninh mbuo hnamv Tin-Hungh camv faaux, hnamv mienh camv faaux. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh daaih hnamv mienh nor. Hnamv naaic mv maaih a'hneiv waaic sic. Yie gorngv maaih leiz gorngv mbuo buatc mienh zoux waaic sic naaiv, naaiv hnangv nor nyei. Maaih deix mienh naaic gorngv mienh zoux waaic sic mbuo hnamv hnangv jangx mbuo mv buatc nor, mienh ndortv deic nyuoqc mbuo mv duqv klo, mv hnangv mbuo mv buatc nor duqv mienh naaic mbuo hnamv oc. Yiem mbuo jiu-baang yie biux mengh hnamv mbuox mbuo naaic, se gorngv mbuo mingh ndortv deic nyuoqc jauv oc, yie mbuox mbuo, mbuo mingh dorngc jauv naaic, zien-zien ei Ging-Sou naaic, yie hnamv gorngv mbuo se mv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuox mbuo, zorqv mienh mv hnamv mbuo nor, ninh mbuo sueih binc mbuo zoux oc. Ninh mbuo ganh duqv longx bun mbuo ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo duqv longx naaic mv hnamv mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv gorngv yietc nyungc mbuox mbuo mv baac mbuo nor laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo hnamv yie mbuo daaih mv klo mv gorngv yie mbuo mv baac mv zeiz. Zien hnamv naaic ninh mbuo mbuox, m'daaih mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor, fu'jueiv yangh jienv mingh kuotv nor, mbuo ndongc haaix zuqc gorngv aqv. Gorngv ziex nyungc, gorngv ziex nzunc, gorngv ziex nzunc, gorngv taux ninh mbuo muangx. Naaiv jiex nyei bun mbuo, se gorngv Baulo fiev fienx bun taux mbuo nyei jiu-baang oc. Baulo fiev fienx bun taux mbuo nyei jiu-baang, Cross Point Mienh Baptist jiu-baang, ninh hnangv nor gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Ninh gorngv fai gorngv yie mbuo naaic haaix dauh wangc mbuo mi'aqv. Yie hnamv jienv gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo. Ninh hnangv nor gorngv mbuo mv hiuv. Mv gunv gorngv mbuo mau fai mbuo henv, ndortv faaux fai mbuo ndortv fai mbuo faaux, yie mv hiuv duqv oc. Mv baac mbuo hnamv gaax, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei. Baulo fiev taux mbuo nyei jiu-baang zingx nyei, Tin-Hungh bun ninh fiev taux mbuo jiu-baang nor, Mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh camv faaux. Mbuo sienx fim, ba'hnyangx caux ih hnyangx naaic nyei sienx fim henv faaux. Yie mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh nyei waac, mv baac yie hnamv ninh nyei waac gauh camv, yie ei ninh nyei waac gauh camv hnangv nor fai? Yie gengh maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh, yiem hoz nqaang nyei jauv, yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen camx baav hnangv, mv nyei maengc hnangv nor nyei fai? Naaiv naaic mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh nyei maengc oc. Yie oix mbuo nyei jiu-baang zuotc Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, bun mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux, bun mbuo gorqv-mienh yaac haih laanh hnamv laanh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz mbuo nyei hnamv camv jienv faaux yaac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu Giduc, bun mbuo mv duqv zuotc oc, hnangv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nor. Naaiv naaic nyei mauv nyei daux gaux weic mbuo, yie hnamv taux ziex nyungc nyei, hnamv taux jiu-baang cih cunx ndorqc. Maaih mienh naaiv ninh dorh daaih ndorqc ninh gorngv, O, mbuo jiu-baang naaic ninh zungv longx gorx loh, ndongc naaiv naaic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv zeiz dorh Ging-Sou nyei cih cunx ndorqc daaih ndorqc taux. Mienh ndongc naaiv muangx waac, ndongc naaiv ziepc zuoqv, ndongc naaiv daaih buoqc zaangc, ndongc naaiv a'hneiv fu-sux, ndongc naaiv a'hneiv muangx waac, naaiv gengh longx haic aqv. Maaih mienh dorh naaic daaih zoux cih cunx ndorqc. Mv baac yie mangc Ging-Sou oc, buo nyungc cih cunx ndorqc. Maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, sienx fim naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh waac mbuo ei jienv zoux. Maaih, mv daan gorngv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh hnangv, maaih hnamv, hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh ziouc longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix banh zeic hnamv ninh. Hnamv ninh liuz mbuo se hnamv mienh, liouc ninh hnamv mbuo taux mienh. Da'faam nyungc oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv zeiz maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen nyei sic. Yie mbuox nyei sieqv dorn oc, zoux gong naaic maaih deix mienh, o, mbuo doqc sou ziangx nor mbuo gengh maaih lamh hnamv gorngv maaih gong oc. Mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic mv zeiz yiem gong, mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Maaih deix mienh lunx gorx liemh zeih daic mi'aqv, ninh mbuo bun maaih lamh hnamv nyei dorngx dorngc mingh. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem gong, ndortv gong daaih haic nyei. Mbuo haiz taux yiem mbuo deic-bung oc, maaih dauh mienh geh cie, ninh mbuo heuc ice skating, haih gormx fungc aqv. Ninh nyei maengc naaic ninh daaih faix nyei cuotv seix daaih haih yangh jauv, ninh daaih geh naaiv geh gorngv ninh duqv 30 hnyangx aqv. Geh duqv 30 hnyangx haih gorx, duqv i nzunc champion. Mv baac ninh zoux dorngc zuiz oc, liuz ninh mbuo mv bun ninh geh, ninh ziouc daix ninh ganh daic mi'aqv. Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv oc, weic zuqc ninh nyei maaih lamh hnamv naaic, ninh gorngv ninh nyei maengc, ninh mbuo gorngv taux ninh hmuangv doic, gorngv taux ninh nyei muoc, gorngv taux ninh nyei maengc nyei maaih lamh hnamv naaic daaih geh skate. Nyungc-nyungc ninh zoux, ninh cuotv seix daaih, daaih taux ih zanc naaic ninh geh naaic, jiez sin daaih nyanc hnaangx mingh geh naaic, nyanc baac hnaangx mingh geh naaic, ninh nyei maengc naaic dongh naaic aqv. Ninh mbuo mv bun ninh geh naaic, ninh ziouc zoux ninh ganh daic mingh. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc taux mbuo buatc oc, yiem mbuo deic-bung naaic nyei, weic zuqc ninh nyei maaih lamh hnamv nyei naaic, yiem naaiv baamh gen nyei sic, mv maaih naaic nor gengh mv maaih maengc ziangh aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu. Mv gunv mbuo nyei maengc oc, duqv nzengc lungh ndiev ndortv lingh wuonh mv maaih jaax-zinh. Mv maaih jaax-zinh bun mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv lingh wuonh mv maaih jaax-zinh. Ndortv nzengc lungh ndiev mv baac duqv lingh wuonh naaic maaih nyungc-nyungc weic zuqc mbuo maaih Yesu. Jangx jienv deix buo nyungc oc, naaiv zien nyei jiu-baang nyei cih cunx ndorqc. Mv deix buo nyungc naaiv benx mbuo nyei ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaic gaax, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx fim hlo faaux nyei fai? Ih hnyangx oc, yie oix bun mbuo, mbuo mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, Tin-Hungh longc buangh zuqc nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv buangh zuqc sic nor, mbuo nyei sienx fim daaih mv duqv sinx benx. Ih hnyangx mbuo buangh zuqc nyei oc, mv dungx naaic gaax, Ziouv aah, zoux haaix nyungc yie buangh? Mv baac Ziouv aah, tov meih njaaux yie, bun yie haih sinx mv deix sienx fim daaih, bun yie sienx wuonv meih, yie hiuv duqv meih waac, yie bungx hnyouv meih waac, nyungc-nyungc cuotv daaih benx longx nyei sic yiem yie nyei maengc. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, liuz oc, mv daan hnangv, bun mbuo hnamv Tin-Hungh. Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh ziangh nyei biouv. Hnamv Tin-Hungh mienh yaac hnamv mienh caux jienv nyei. Hnamv mienh mbuo dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Hnamv mienh dorh mienh mingh dorngc jauv nyei mbuo zuqc mbuox. Gengh jienv gorngv bun mbuo oc, mv dungx gorngv mienh zoux dorngc jauv mbuo mv gunv goux taux mbuo, naaic mv zeiz hnamv. Liuz mbuo yaac maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ziouv nyei waac gengh mengh gorx jiu-baang nyei cih cunx ndorqc se hnangv nor. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen zunc ziex nzunc yie mbuo dorh yie mbuo m'zing daaih mangc mienh, dorh yie mbuo jiu-baang mingh beiv mienh. Maaih jiu-baang gauh longx, maaih jiu-baang gauh waaic. Maaih jiu-baang gauh ziepc zuoqv, maaih jiu-baang gauh mv ziepc zuoqv. Naaic mv zeiz cih cunx ndorqc, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh hnangv nor. Maaih jiu-baang maaih jaa-sic gauh longx, maaih jiu-baang maaih jaa-sic mv longx. Naaic mv zeiz cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc se yie mbuo hnangv haaix nor sienx Ziouv. Sienx liuz Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnangv haaix nor ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv gorngv taux sienx hnangv, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, yie mbuo hnangv haaix nor ei jienv zoux naaic, sienx naaiv dongh naaic aqv. Sienx naaic zuqc ei jienv zoux. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, meih naaic gaax Bide, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih naaic yie mbuo, yie mbuo hnangv nor dau. Hnamv Ziouv nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo hiuv duqv nyei. Hnamv mv hnamv naaic Ziouv hiuv duqv nyei, mv baac yie mbuo ganh yaac hiuv duqv nyei. Yie mbuo zuqc naaic gaax, hnamv Ziouv nyei mienh maaih ziex nyungc liouc cuotv daaih yiem ga'hlen nyei mienh, hnamv taux ga'hlen mienh, jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic. Hnamv mienh zoux da'nyeic naaic, mienh naaic, dorh fatv jiex nyei mienh naaic yiem mbuo hmuangv doic, yiem hmuangv doic, jiu-baang doic, laangz zong doic, dongh mv gaengh hiuv duqv mienh nyei, Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv yiem dorngc dorngx. Maaih mienh maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo fu'jueiv, maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo gong, maaih mienh maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo zinh, yiem ninh mbuo zoih, yiem ninh mbuo ziex nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei cih cunx ndorqc, yie mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, yiem Yesu gorngv nyei waac, yiem Yesu zoux nyei sic, yiem Yesu laengz nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu, Zaangc Diex. Maaih lamh hnamv, mv nyungc maaih lamh hnamv naaiv, mv maaih haaix nyungc haih zorqv ndutv. Zaangc Diex, yiem norm baav deic-bung hungh jaa haih zorqv nzengc ninh mbuo Ging-Sou. Yiem norm baav deic-bung hungh jaa haih ceix nzengc ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. Mv baac hungh jaa mv haih zorqv maaih lamh hnamv ninh mbuo maaih yiem Yesu, yiem ninh mbuo hnyouv cuotv. Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux naaiv gengh nqaengc nyei. Daux gaux weic taux jiu-baang yiem dieh norm deic-bung dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc seix, buangh zuqc hoic nyei, bun ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu, yiem hoz nqaang nyei, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv, yietc liuz nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo haih maaih jiex deix nor tov caux jienv mbuo juangc jienv baaux oc. Se mbuo baaux taux gorngv Yesu zoux mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Se gorngv taux gorngv cuotv liuz Njoux Ziouv hnangv, cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv ninh zuoqc mbuo oc. Se naaiv se gorn-ndoqv se yiem zien kuv fienx se hnangv nor. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo haih maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, liuz haih maaih, ninh haih zoux gong yiem mbuo maengc, haih maaih hnamv, haih maaih sienx fim, yaac maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv baaux oc. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih jouh duqv yie. Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaiz buatc ninh maaih zuqc gamh nziex, gunv bungx hnyouv Ziouv maaih yienc nyei en. Maaih gunv duqv longx fai buangh kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.